Евразиа акинофест ари жәларбжьаратәи фестивалиуп. Иара еиднакылоит акинематографцәа, апродиусерцәа, актиорцәа, арежиссиорцәа. Аԥсны аҩбатәи тәылоуп афестиваль ахьымҩаԥырго. Раԥхьаӡа Кыргызстан ицәырыргеит. Уи нахыс акинофорум дәықәлоит Ермантәылаҟа, анаҩс Белоруссиа. Уи нахыс ихадоу афестиваль мҩаԥысуеит Шәача. Аиҿкааҩцәас иамоуп жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭра аҿиаразы аус зуа автономтә икоммерциатәым аиҿкаара Евразиа. И самая главная цель нашего кинофорума, кинофестиваля в целом, это в первую очередь сквозь призму кинематографа передать и показать те традиционные ценности народа. Мы покажем в рамках кинофорума лучшие картины, как я уже сказал, Республики Абхазия, это Казахстан, Кыргызстан, в том числе Узбекистан, Таджикистан, Белоруссия, Россия и ряд других стран. Более 10 работ вы увидите здесь. Жители Республики Абхазия есть чему учиться, помимо природной красоты и желаемых кадров для любого фильма, здесь есть хороший человеческий ресурс профессионалов, которые сегодня требуют поддержки профессиональной, да, каких-то образовательных программах. Поэтому я думаю, что мы сегодня такой коллаборацией найдем какие-то точки соприкосновения, познакомимся поближе и в том числе задружимся. И, возможно, у нас на кинофестивале, который пройдет в Сочи, будет представлено еще больше работ кинематографистов Республики Абхазия. Акиноқәа дырбара адагьы, афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит астолгьежьқәа, убасгьы амастер-классқәа еицырдыруа артистцәа алархәны. Ари афорум Аԥсны амҩаԥгара баша иҟамлеит, ахәаԥшцәа иддырбо афильмқәа ирылоуп аԥсуа режиссиор Наур Гермелиа иҭыхымҭагьы. Уи азы ауп ҳтәылаҿы изымҩаԥысуагьы. Аԥсуа рԥыс иусумҭа иахьӡуп Аҵыхәтәантәи ахә. Уи атәыла иахьакәшоз имаҷымкәа аԥхьахәқәа агахьеит. Иара иҭанаҳәоит аибашьра иахҟьаны, еилыбгарц акгьы агымкәа иҟоу аԥсуа гәараҿы аурыс ҭаацәара шынхо. Урҭ араса рааӡоит аҭиразы, аха ақыҭаҿы ицәырҵуеит араса зӷьычуа ауаа. В народе пошли волнения. Говорят, что цена на орех поднимется до 600 рублей. Акинофорум иаанагеит 10 фильмк инреиҳаны, иҟоуп зметраж кьаҿу, иҟоуп идуу, зынӡа афестиваль ахь иаашьҭын 300 арзаҳалқәа, аха иалххаз 50 роуп. Еиҳарак аԥыжәара зго жанруп адрама. Фируз Умаров Таџьикистантәи дааит, иара дактиоруп, иҽҭихит афильм Ашәҭ захьӡу аҿы. Аҭаҳмада Ҳашым ԥхыӡла иԥсхьоу иԥҳәыс дибоит, уи ала еиликаауеит иаарласны дшыԥсуа. Аха нырцәы дцаанӡа иҭаацәа еидикылароуп, уи азы иԥацәа мчыла русқәа ааныжьны раб ицны ашьхаҟа иццоит. Фильм, который мы показываем, называется «Унгерия». Это цветок. Так, режиссёр этого художественного фильма, короткометражного, Байрам Шарипов, он выпускник Санкт-Петербургского кинематографии и телевидения. Это его дипломная работа была, когда мы его снимали. Значит, мы работали где-то больше месяца над этим фильмом. Так, ну, надеемся, что показать нашим абхазским друзьям. Думаю, что фильм может понравиться. Я работаю вообще в театре, театр имени Лахути называется, но иногда снимаюсь в художественных фильмах. И когда Байрам Шарипов, режиссёр этого фильма, пришёл ко мне, он говорит: «Мы будем сниматься в этом фильме». Я говорю: «Хорошо, когда проба?» Он говорит: «Без пробы». И он взял, начали мы работать, и вот в течение месяца, как я говорил, уже фильм был, значит, в показе. Ну, как он сказал, он был доволен. Афестиваль мҩаԥысуан ҩымш. Асиа аҟынтәи ахәаԥшцәа ргәы иақәшәоз афильм анцоз аамҭа инақәыршәаны арахь имҩахыҵуан. «Рай под ногами матерей», «Пальто», «Туда, где хорошо» уҳәа зхаҭабзиареи згьама ҳаракызи афильмқәа дырбон ахәаԥшцәа. Храни моего сына. Адиль! После смерти моей не оставь его одного. Зыхәаԥшра ҳаҿу афильм иара даараӡа аинтерес аҵоуп сҳәар сылшоит, угәаҟынӡа инеиуеит, избанзар иара ауаҩы иԥсҭазаара даҽа ганкахьала иаанарԥшуеит, ирҵауланы, нас аԥсҭазаара злашьақәгылоу ахҭысқәа рыла иаарԥшуп, ауаҩы есыҽны ихиго ахҭысқәа, насгьы ауаа зегьы дара-дара ишеиԥшым, дара, нас ауаҩы абзиа шизыҟаиҵаша уҳәа убас егьырҭгьы ари афильм даараӡа аҵакы ҵаулоуп, иара иҟоуп ҭыԥқәакгьы улаӷырӡ аанагартә иахьыҟаз, изыхҳәаау, иара «Рай под ногами матерей» шахьӡу, убри аҟынтәи анацәа рыгәблура аныԥшуеит, иара иаарԥшу афырхаҵа хадагьы, иҷыдоу ауаҩы изуҳәар улшоит, угәаҟынӡа изымнеир алшаӡом. Арҭ амшқәа рзы Аҟәа имҩаԥысуа Евразиа кинофест афорум ахыркәшара азгәаҭоуп жәабран 27 рзы. Анаҩс егьырҭ атәылақәа рахь идәықәлоит. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.